ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Terrena dagiti ulek. Tampok kitang aldaw iti panakigasang-gasat ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Anya nga tati mapaspasamak iti ruar. Nagado ka nga ulag iti parangan, apong. Ay kinasaya at. Umuarta kat amon tanong niya ti mapaspasamak. Una, apong. Apong. Ado ka dagiti kaaruba tinatukkawan ti ulag. Agpupukaw dan. Rumuartan! Apong. Nagadungag pa iso ti ulag. Kat may sa lugar ti pagturungan da. Kaslada panunot dagiti unag. Nagpadaya. Agsasarunodan nga aguyas. Imabas dalang diti parangan. Saan nagagangay dahil ang mapaspasama kapong? Nalabit. At damang iturturay kadakwada. Ha! Nagpiksamot ng dayakimat. Apong, nagsardeng nga aguyas dagiti ulag. Kat, ha? Simip nga ti aglawlaw. Ay sus, kaya manan. Uray lalimawag iti aglawlaw. Tanagpig sa dayakimat. Mabit lang apong. Kitaan nyo dagiti ulag. Ha? Ay nagwawaras dan. Sa balit yung parparik na kanya kapong. At dalakit ni Dako sa mapasamak iti lugar tayo. Imal-aldawan, nagsipngetan ti aglawlaw. Madaydayaw ari na Sir Pina. Naornongan dagiti adipan mo nga ulag kadagiti lugar a pagisaknapam iti riribok. Nasaya at launay. Babaan kadagiti adipan ko nga ulag. Mapaksyat dagiti tao. Datayton ti agtagi ko iti daytoy alubong. Reyna Sir Pina, nabayag a panawen nga impupok na kayo ni Aris si Matar iti lubong dagiti narungsot nga ayok. Wan tornado. Nasaan aga po kada kayo nga adipan ko? Sa anak pa'y anakalibas iti nang ipupukan kanyak dayjay nga ari si Matar. Reyna Sir Pina, Tornado, adda na patag apang ibaunakan ka. anya dayta madaydayaw ari na. Inkasapulan ti datdatlag nga espada iti may kapito abantay iti lubong dagiti tao. Anya kadidayjay nga espada, madaydayaw ari na. Nabilag dayjay nga espada ni Aris si Matar. Idi naggubal kami iti dayjay a lugar. Naagaw ko kan kuana ti espada kat inlemang ko. Anya? Datdatlag dayjay nga espada. Gaputa ado ti mabalin na nga aramidan. Ngam napaggad ti agturong iti dayjay a lugar. Ha? Aramadat dayjay nga agisaknap iti riribok. Iti lubong dagiti tao. Ala tornado, agtignay kan itatana sa papay. Pay nga taasan, pay nga aglawag. Nagsipnget lata ti aglawlaw. Kulas. Apong, rumwarak. Amangan no mabayag sa agawid. Anya ka di ti aramidam. Naskan nga agtignaya kon. Amangan no dakas ti parangarang ti panagsipnget ti aglawlaw. Maganad ka Di mo amo dagiti kabusor mo. Di ka madanagan na apong. Aganaan nadak. Kaya't ko lang amuan, no anya ti mapaspasamak iti aglawlaw. Anya ka di tinapasamak dito lugar yo ading. Apay ngawan dagiti agindag ditoy. Nagwaras ngamin dagiti nagadong nga ulag. Isu aday jay, nagpapanaw dagiti daduman. Anya? Dito'y lugar yo ti tinurong dagiti nagado nga ulag? Wan, jak mabilangan dagiti natukkawan ti ulag. Kat nataydan. Isu pumanaw kami matan iti amak ditoy. Anya? Ha? Ay, dadya man ang tinagado nga ulag. Ay, nagpanlangan da iti dalan. Di kagda nagading.
Siyak ti makaamo ka dagita nga ulag. Anya? Kabalak ida parmakan. Babaan to'y palsuot ko. Matay kayo nga ulag. Babaan to'y agapoy a palsuot ko. Napuhuran dagiti nagadung nga ulag. Matay na natin. Isungawanan ti pagbutngam. Asino ka? Apay adat-dat lagtigam mo apal suot. Asino ka talaga? Kulas tinagan ko. Sika, anyamot tinagan mo. Siyak ni Salilay. Ha? Sige, mabalin mo ti agdalyasat. Tadapay na patag misyon ko. Natayan dagiti pagbutbut ngam nga ulag. Sa dino nga iti papanam. Adda maplaw iti lapayag ko sayang gusang. Babaan iti angin. Ngagturungak kano iti may kapito a bantay. Anya? Napaggad iti dayja a lugar kulas. Ado kano ti narurungsot nga ayop ijay. Awan ti rumbang nga pagdanagam sa lilay. Aranidat da ito'y para iti pagsayatan ti kaadwan. Anya? Amom ka di tinabibit apag naan nga agturong iti maikapito abantay? Saan pa'y? Amok pa'y lang ti dalan nga agturong ijay. Mabalin ka akadwaan. Ngam agpatinggaak lang iti maikainnam abantay a. Sige, salilay. Kadwaan nakngarod. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti may kapito abantay. Nabannog ka ka din, salilay. Agi na natapay dito yung sirok ti dakla kayo. Agyaman na. Kulas. Salilay. Nadlaw mo ka dito aglawlaw dahito yung may kapat abantay. Saan ako namas daw? Makakita iti nagramot abat bato. Imbis adag iti kayo ti agramot. Ngumapay adag iti nagdadakkel abato ti nagramot. Na isang sangayan nga minday ito a lugar, kulas. Iso ang mabutang dagiti tao nga umay ditoy. Kumlab ka salilay. Adda nagtagipayak alyon anagampayag iti tangatang. Talagang adda sa bali ang mapaspasamak. Simip nget ti aglaw lang. Kun adda nagtagipayak alyon. Jack mailadawan tilangat ti nakasakay iti nagtagipayak alyon. Salilay. Idda pam talintem. Ang mga ano adda kabusor iti aglaw lang. Wan kulas. Italaang ang makariknak iti kastoy. Nabilog lakid di ti aguro-uray a kabusor ka. Kulas! Kanya ng chay! Agulin ka lang. Kat paliiwan ta di nagkarasakas iti saan unay nga dayo. Ha? Nagdakkel amang gagama! Mga paisaw. Nagdakkel amang gagama dayta. Kat nakita na tan. Umasidagan dito'y ayan ta. Salilay. Agtalinag ka lang iti likuda ka. Saan ka aman anaw? Nangangay ti aramidan ta, kulas! Dayta. Asidagan ti manggagama. Nakasaganan ti mordong ti ipos na amang parmak kadata. Datdatlaga palsot. Agbalin ka nga espada. Daytoy ti parakan ka amang gagama. Ha? Sinangga na ti espadak. Babaw ni ti sipit na. Saan nagagangay daytoy amang gagama? Kulas! Saan nakabalan ti espadak? Kulas! Aday taman ang tinagdakkel amang gagama! Espada! Agapoy ka! Sige! Umasidog kamay! Tapno parmakan. Oh, ya! Kulas! Natayan tinagdakkel amang gagama! Huwag salilay. Ngam saan lang ada ito iti makalaban ko. Iti da ito yung napasamak.
Di kan palubusan ngagsubli iti lugar yung agmaymaysa. Delikado. Amangan no at dadakas ang mapasamak kan ka. Nakitak ti panang parmag ti lalaki iti nagdakkel amang gagama. Madaydayaw ari na Serpina. Nasiglat dayjay a tao. Na isang sangayan ti kabailan na amakirangat. Kan adadat-datlag nga armas ti lalaki. Aga po iti espada na, madaydayaw ari na. Aga po iti espada na ko ng tornado. Wen, madaydayaw ari na. Nakita kabayatan ti panagampayag ti nagtagipayak alyon. Agsubli ka iti ayan ti nakakitaam iti bagbagam at tawa. Amangan no iso ti nakaala iti sapsapulak nga espada ni Ari Simatar. Matungpal, madaydayaw ari na. Mangibaunak mat iti adu nga ulag iti dayjay a lugar. Ala, agtignay kan tornado. At ayun tinaturunta sa nilay. Amok amabising kan mawawukan. Wan ko las. Nadalos, kan nalinak ti danom iti burayok. Ditan ti paginumanta. Wan sa lilay. Mabitlaan ko las. Apay. Kita mo, iti saan unay nga dayo. Makitam ka di dagiti rurog ti tao. Ama ay ayusan ti danom. Ha? Wan nga agpaiso. Nagadu arurog ti tao. Anya nga ta tinapasamak. Ha? Nagado nga ulag ti sumalog iti bantay ko las. Uray lagdepas dagiti rot apaguyasan dagiti reprep nga ulag. Nalabit nga damang ibabaon ka dagiti ulag. Tatalakit iti sursurutan dagiti ulag. Agsagana ka sa lilay. Parmakak dagita. Pampanunutek timbaga kanyak ni tornado. Amangan no adda iti lalaki ti sapsapulak nga espada. Kasapulak dayjay amang tagikwa iti daytoy alubo. Nadagiti lang adipan ko nga ulag ti kaduak amang tagikwa. Diyak maipatungpal ti kayak ko. Mapanak iti lugar nga imbaga ni tornado. Kayat ko ang makita ti tao nga ibagbagana. Agbalinak adakkel nga ulang. Tapno darasak ang makadanon iti lugar apapalak. Ha? Nagbalangan tinagtagipayak alyon. Diyak mailadawan tila nga tinakasakay. Nalakalag di panang parmag mo. Kadagiti nagadong nga ulag, babaen ti agapoy nga espadam. Sino ka? Siyak ni Tornado, ti makanawan ni Rina Serpina. Anya? At nasapsapulag iti daytoy a lugar. Nalabit a daytoy espada nga igam mo, ti sapsapulag. Anya? Ited mo kanyak dayta nga espada. Tapno nawaya kang agsubli iti lugar yo. Sino ka kumamangala iti espada? Awan ti karbangam. Nukas na nga ron. Ipakitak ti bilag ko. Agbalin anarungsot nga ulag dagiti rot. Ha? Nagbaling nga ulag dagiti ruot. Napalawlawan akon. Espada! Agapoy ka! Daytoy ti para kada kayo! Ha? Saan mo abas na maparmag dagiti narungsot nga ulag? Matay kan, kat maagaw kumatan tinagdaglag nga espada. Sana mabalin ti kastoy. Dak maparmag dagiti nagadong nga ulag. Tulungan na! Ha? Umasibagyan dagiti nagadong nga ulag! Alipugpog! Patay na. Alipugpog. Ipan mo ni Salilay iti natalgad ang lugar. Sana rumbang amairaman iti panagrangit mi. Umayon ti Alipugpog, Salilay! Sa dino tinagturungan ti lalaki tornado. Nagpukaw akas laso.
Nasaya at tadimtang kayo at agos, madaydayaw arena. Saan agagangay lang ti kabusor? Kalaat ang nagalipogpog, kat nagbaliw tila nga ti lalaki. Diyak matan makita! Sa pulan nyo tawanan bain. Alaan nyo kan kuha na tidat-datlag na espada. Wen, madaydayaw arena Serpina. Sino ka? Ayan, Nicolas. Apay akilat nga dak iti daytoy a lugar. Di ka nagdamagpay sa lilay. Tinapatag. Natalgad kan iti dayto a lugar. Agsubliak kat parmagat ti kabusor. Pangaasim, ibagam kanyak ti kinasya sinom. Apagdarik matikadak iti daytoy a lugar. Babaan ti angin. Mamam to ti kinatao. Kalpasan a maparmak ko dagiti kabusor. Nagpigsa ti angin iti aglawlaw. Ngam awan mo't ti mariknak a kabusor. At lang ditoy. Anya? Agpakita ka kanyak! Sangwanak! Agbalinak adakkel nga ulag. Siyak ti sumangoy ti dayta kabusor, madaydayaw arena. Saan kayo ngagbaligi iti kinadakas yo? Dayto iti sabtan nyo! Nagpigsa nga angin ko na boy! Natay adagos ni tornado. Diyak kaya't timapay iti daytoy arangat. Nasken amaagaw ko kan kuha na ti espada ka sa pulak. Tapno na anayan ti bilag ko. Nalakalaan ti panang parmak ko iti kadwam, Serpina. Ita, si kamot ti sublak ko. Ha! No agbaligi ka amang parmak kanyak. Ala, itad mo kanyak ti espada ni Aris si Matar. Diyak amo ti bagbagam, Serpina. Amok asika ti makagapo. No apay nga imado ti ulag dito'y lubong. Ket ado dagiti natay at tinukawan dagiti ulag nga adipan mo. Nagdakas ka. Inkarigatak tinaglibas. Kaputa kayat ko asapulan ti espada. Ngam andagayam kan ka. Nabayag apanawan nga dalang iti daytoy alugar ti espada. Nagbidot ka. Sabali ti dakdaka matag na espada. Sabali mat daytoy igam ko. Ta espada daytoy ti kinaimbag. Pulipulan ka. Aging gaadi ka makaangos. Awan serbi ti panagbalin mo adakkel nga ulag. Tababaan iti apoy apartuatan ti espadak. Matay ka. Matay ka. Kaya't nakgaya mapulipulan ha. Kaslaangin ang nag-isi. Nagkwarta ka. Oops! Imbaglagid din. Tanamwak adagos ti panggap mo nga ramidan dito'y lubong. Itapay lang, maputa dan ti kinadakas mo. Babahan iti alipugpog. Maparmakan. Nagpigsa nga angin. May tayapang ko. Makaamon ti alipugpogkan ka, Serpina. Ditang gagayem, tinaggibusan, ti sabali pa'y nga istorya, anay tampok itangal daw. Iti pan nakigasang gasa ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!